Pré, je suis. Ville, je suis. Ville, je suis. Pré, je suis. Pré, je fus. Pré, je fus. Ville, je suis. Suite à la construction de la Cité-Jardin, un autre projet lancé par Henri Sellier et Félix Dumail va enrichir cet ensemble architectural. Il s'agit de l'école Jean Jaurès. Alors l'école en soi ne fait pas partie de la Cité-Jardin. Elle est en limite de la Cité-Jardin. Elle n'a pas été projetée avec la Cité-Jardin. C'est une opération à part. Et il se trouve qu'elle a le même architecte et qu'elle se fait au même moment et que les gamins qui vont aller dans cette école sont ceux de la Cité-Jardin pour une très grande partie. Mais c'est une opération à part. En gros, on est dans des familles où la tuberculose bat son plein et où on cherche à ce que les enfants soient au maximum à l'air libre, au maximum au soleil. Donc l'école fonctionne avec des bains-douches. Je ne sais pas si aujourd'hui à la cantine, c'était des bains-douches qui étaient ouverts aux enfants quand ils arrivaient, mais aussi à la population le reste du temps. L'école fonctionne de façon vraiment héliothermique, c'est-à-dire que les classes sont faites pour être baignées de soleil. C'est très vitré, c'est très haut. Par ailleurs, il y a une volonté aussi bien municipale que de Sellier que cette école soit en quelque sorte un luxe. Le conseil municipal où un élu dit qu'il est conscient d'avoir construit une oasis dans le désert. Et ils assument, y compris contre leur opposition, d'avoir dépensé de l'argent, voilà, parce qu'ils considèrent que cette école va aller à des enfants qui, eux, ne connaîtront le luxe et une certaine forme de qualité de vie qu'à travers cet outil-là, qu'ils le méritent. Et donc, effectivement, là, on ne lésine pas sur les moyens. Pour suivre les normes hygiénistes qui l'ont guidé dans la construction de la Cité-Jardin, Félix Dumail utilise le béton travaillé et le pavé de verre. Le terrain, très exigu, l'a obligé à proposer des dispositions originales, comme cette symétrie parfaite entre l'école des filles et celle des garçons.